Iko nan ka dicontoh tauladani nak, yaitu kahidupan paku atau pakis. Sajak dulu di ranah Minang takato bana gulai paku sampai kini musawua juo. Malah, indak sajo di kampuang awak, lapeh ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, Malaysia jo Darussalam, populer katupek gulai paku lontong Padang namonyo sinan. Paliang sero dicampua jariang ataupun jo urai patai, serak-serakkan udang aluih. Asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang kawannyo bana, nan rematik ijan makan. Ha. Kok nak tahu di lamak paku, cubo diulang maangek-i, lah masiak mangkonyo sero. Tapi, ado saketek nan maibo. Manuruik pituah Angku Doto ataupun pakar kasehatan, gulai paku indak bagizi, sanasib pulo jo cubadak. Manganyang indak bavitamin. Bialah, ka baa nyo awak. Nan nyato gulai paku, gulai cubadak, itulah miliak awak, aset budaya Minangkabau. Samanjak alun barabalun, maso lauik sacampak jalo, sangkek bacawan panarahan, Marapi sagadang talua itiak, paku cubadak alah juo. Nah, kito tinggakan gizi manggizi, disilau sifat-sifatnyo tu ambiak ka jadi guru. Dari rasio iduik paku, ado bana nan ka dicontoh, diambiak suri jo tuladan, yaitu perjuangan manantang iduik, struggle for life kato si bule, yaitu gigiah, picayo diri, dan jujur. Itu nan patuik kito simak. Cubo ang liek, ang pandangi. Indak sajo di tanah lambuak, di tanah napa inyo iduik, di salek batu jadi juo. Malahan, di dahan kayu tumbuah paku, di batang karambia bisa subur sampai ka pucuak-pucuak atok. Sungguah manjadi panggambara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari sorang, indak manggaduah urang lain, bak bindalu inggok di limau. Mandiri. Tuh, itu nan patuik ang tiru nah, contoh tuladan ka pidoman. Satantang gigiah jo gagah, caliaklah parjuangannyo. Walau dihalang dirintangi, baluka mahambek paneh, angin pun indak dapek lalu, ulah dek angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi cako dilanyo kabau atau ditimpo kayu mati, sainggo punah tingga tungguanyo, bisuak pagi bataruak pulo, sapakan baliak marimbo. Paneh batahun ndak mambaa, diparun bapantang punah, antah kok urek nan tabucuik. Tapi sapanjang rumpun tak binaso, paku ka tatap iduik juo. Sadangkan paku banso tumbuahan nak, indak baraka tak baraso, indak pulo punyo gairah, lai gigiah mancari iduik, manga kalian kok manganggur? Banyaklah contoh ayah liek. Tasampang di parantauan, tatumbuak usaho galeh, ondoh poroh pulang ka kampuang. Pangacuik! Kok badagang raso tak mungkin, pokok tandeh bakadai indak, carilah mato lokak lain, manga kok lari dari porok? Takantang lompek ka tukang, indak lanteh cubo bakuli. Kandas juo bae maojek. Jadi cingkariak talanteh juo, tukang cebok di lapo nasi. Pendeknyo, usaho. Usaho. Nyampang pulo kanai PHK. Ha? Baranti jadi pagawai, ijanlah suntuak mati aka. Ujuangnyo siteres putuih aso, akianyo bamanuang galak surang, atau marusuak jalan maminteh, dicarak boto Baygon, babuyah muncuang dalam biliak. Bodoh. Nan ka usah, nan ka usah kalau basepe duo jari, mahagen manjua ganja, bajudi, togel, jampok, manempe jo tante girang. Ah, itu usah tu. Ha? Nyampang kok baliak pulang kampuang. Basawah mambukak ladang, baparak tinaman mudo, karamba taranak ayam, syukur bana turun ka tani. Ai ko indak. Sawah tingga, ladang marimbo, hutan kosong, lahan talantar, inyo nan sungguah dipalanta, tangah ari dilapau juo. Domino balapeh-lapeh. Ha? Gurau jo kincah nan utamo, rokok jo pusa mintak ka gaek, sainggo diluluak tajak balabiah, dilapiak pinggan tak cukuik. Pamaleh. Kanker jo tumor dalam iduik nak, panyagan pambarek tandan, pamaleh lambek bakisa, nan suko tangan di bawah. Tantang cilako kami dulu, bagayuik ka urang tuo, babaliak makan ka pusako, apo lai marengek-rengek. Pacar den lah gadang pulo, Bak, kawinkan baa ko den ayah, atau manjua jo manggadai, itu haram dek anak Minang. Taradok pulo ka palajar, lamah mental pangaluah panjang, kanai DO putuih sikola, patuik baraja bakeh paku. Mantang-mantang anak kuliah, gengsi bana turun ka pasa, namun manjadi kutu rumah, panganggur intelek kecek urang. Sabab rumus nan dipakainyo, guno sikola jadi pagawai. Mako dari itu nak, dek ang kini lah SMA, isuak kok jadi mahasiswa, nyampang tak sampai di wisuda, usah pasang jarek samato jadi pagawai nan katuju. Karano pitih tiok manggarik, sogok manyogok lah biaso, ayah nan tidak ado dayo. Jan tagoda bana jo pagawai, kok indak di kantua ndak ka makan, badasi juo andaknyo. Musti sanggup iduik mandiri, bukak usaho tagak surang, badikari bawiraswasta. Harus itu. Ingek kato Bung Karno, kesempatan itu bukan ditunggu, tapi diciptakan. Kalau hanyo iduik manunggu, samo awak jo lawah-lawah, sifat pasif mah namonyo. Sabagai pamuda Minang, harus progresif dan dinamis, baitu karakter anak mudo, watak pusako niniak muyang kini kalian mawarisi. Itu tadi nan ka ditiru, contoh tuladan dari paku.